Muy buenas. Hoy nos ponemos la bata y la lupa de detective. Nuestra misión: aprender a descifrar el lenguaje secreto del corazón. Sí, hablo de esos soplos, esos ruidos que oímos a pie de cama y que, seamos sinceros, a veces nos dejan con cara de póker. Pues venga, vamos a desentrañar el misterio. A ver, imagínate la escena, que seguro que te ha pasado. Estás con un paciente, pones el fonendo y... ahí está, un soplo. Y te saltan las dudas. ¿Será bueno? ¿Será malo? ¿Sístole, diástole? Ojo, que antes de lanzarse a pedir un ecocardiograma, tenemos unas herramientas súper potentes en nuestras manos y, sobre todo, en nuestra cabeza. Vamos a ver cómo resolverlo. Y es que para resolver cualquier misterio, lo primero es tener un mapa. Y en cardiología, nuestro mapa del tesoro es, sin duda, el diagrama de Wiggers. No te asustes, no es solo un gráfico lioso para estudiantes. Es nuestra piedra roseta. Es la clave maestra que lo sincroniza todo. Todas las pistas que el corazón nos va dejando. Vale, pues vamos a meternos en harina. Antes de interpretar ninguna pista, tenemos que entender bien el escenario del crimen, por así decirlo. Y ese escenario es el ciclo cardíaco. Pues bien, el diagrama de Wiggers es el plano perfecto de ese escenario. Lo genial de esto es que te das cuenta de que en el corazón nada ocurre por separado. El chispazo eléctrico que vemos en el electro, la onda de presión que notamos en el cuello y el pom-pom que escuchamos con el fonendo, todo es parte de una coreografía perfecta. Y si entiendes esta línea de tiempo, tienes casi todo el trabajo hecho para ser un crack del diagnóstico. Venga, ahora empieza lo bueno. Vamos a analizar las pistas una por una. Y la primera, la más fundamental, es la conexión entre lo que vemos en el monitor del electro y lo que escuchamos en el pecho del paciente. Vamos a conectar los puntos. A ver, si hay que quedarse con una sola cosa, es esta. Es la regla de oro, inquebrantable. La electricidad siempre va antes que la mecánica. El impulso eléctrico es la orden y la contracción del músculo o el cierre de una válvula es la ejecución de esa orden. Si tienes esto claro, puedes colocar cualquier ruido cardíaco en su momento exacto del ciclo. Es así de simple. Y aquí vemos esa regla en acción. Fíjate, primero la onda P, ¡pum!, dispara la sístole auricular. Después, el gran complejo QRS da la orden para que el ventrículo se contraiga. Y justo al final de esa contracción se cierran las válvulas AB y oímos el primer ruido, S1. Y por último, la onda T marca el comienzo de la relajación, que acaba con el cierre de las válvulas sigmoideas. Y ¡zas!, el S2. Es una secuencia perfecta, de libro. Pasemos a la siguiente pista. Una que a menudo se nos olvida mirar, pero que es súper reveladora. El pulso venoso yugular no es más que una ventana directa a lo que está pasando en tiempo real dentro de la aurícula derecha. Y lo mejor es que no necesitamos nada, solo nuestros ojos. Cada ondita que vemos en el cuello nos cuenta un capítulo de la historia. La onda A es la aurícula contrayéndose. La onda B es la aurícula llenándose de sangre mientras se espera. Y los descensos X e Y son los momentos de relax y de vaciado. Es como tener una camarita metida dentro del corazón, ¿de verdad? Pero claro, ¿qué pasa cuando esta coreografía se rompe? Imaginad este caos. La aurícula se contrae con todas sus fuerzas, pero la puerta de salida, la válvula tricúspide, está cerrada a cal y canto porque al ventrículo le ha dado por contraerse a la vez. Toda esa presión no tiene por dónde escapar hacia adelante, así que se va para atrás, con mala leche. Y esto demuestra de una forma brutal el poder de la exploración física. Esa onda de presión bestial la vemos en el cuello del paciente como una onda A en cañón. Es como si el corazón nos estuviera gritando que las aurículas y los ventrículos van cada uno a su bola. Es un signo de disociación AV, como puede pasar en una taquicardia ventricular, que podemos diagnosticar solo con mirar, incluso antes de poner un solo electrodo. Bueno, hasta ahora hemos sido observadores pasivos, ¿no? Hemos recogido pruebas. Pues ahora toca pasar a la acción. Como un buen detective, no solo miramos, también interrogamos al sospechoso. Vamos a provocar un poquito el corazón con unas maniobras para que confiese y nos revele todos sus secretos. Para este interrogatorio tenemos dos palancas principales con las que jugar. La precarga, que para entendernos es el volumen de sangre que le llega al corazón para llenarse, y la poscarga, que es la resistencia que se encuentra para vaciarse. Si movemos estas dos palancas, los soplos cambian, delatan su origen, y ahí es donde los pillamos. Primera técnica de interrogatorio, la maniobra de Valsalva. Le pedimos al paciente que puje como si fuera al baño. Con esto conseguimos que llegue mucha menos sangre al corazón, o sea, bajamos la precarga. El corazón se queda como más vacío. ¿Y qué pasa? Pues que casi todos los soplos se oyen menos, pero hay uno, solo uno, que grita más fuerte, el de la miocardiopatía hipertrófica. Claro, al haber menos volumen, las paredes del ventrículo se juntan más y la obstrucción a la salida es peor. ¡Pillado! Ahora,
La técnica contraria, ponerse en cuclillas. Esto hace que de golpe vuelva un montón de sangre a las piernas y al corazón, aumentando la precarga. Ahora, casi todos los soplos se oyen mucho más. Pero, ¿y nuestro sospechoso, la miocardiopatía hipertrófica? Su soplo se vuelve más suave, casi desaparece. ¿Por qué? Pues porque al llenarse más el ventrículo, las paredes se separan y la obstrucción disminuye. Tiene todo el sentido del mundo. Caso casi cerrado. Venga, última técnica, el hand grip, o sea, apretar los puños con mucha fuerza. Esto aumenta la resistencia de las arterias, la poscarga. Al corazón le cuesta un montón echar la sangre hacia adelante. Y claro, si la sangre se encuentra la puerta de salida muy dura y una puerta trasera, por así decirlo, que cierra mal, pues escapa por la de atrás. Por eso los soplos de insuficiencia, como la mitral o la aórtica, se disparan y se oyen muchísimo más fuerte. Muy bien, hemos recogido las pistas del ECG y del cuello, hemos interrogado al corazón con nuestras maniobras y ahora llega el momento de la verdad. Vamos a juntar todas las piezas del puzzle y a cerrar el caso. Y aquí lo tenemos, el expediente del caso, la chuleta definitiva. Con esta tabla en la cabeza se pueden diferenciar los soplos más comunes sin moverte de la cama del paciente. Fíjate en el patrón tan peculiar, tan único, de la miocardiopatía hipertrófica, que va a la contra de los demás con los cambios de precarga. Y como el hand grip nos ayuda a aislar los soplos de regurgitación. Todo el interrogatorio resumido. Esto, señoras y señores, es el poder de la fisiología aplicada a la clínica. Así que la próxima vez que te enfrentes a esa situación, con el fonendo en las orejas, recuerda este esquema. Ya no se trata solo de oír un ruido, sino de descifrar un mensaje. Con estas herramientas, con este mapa, la pregunta ya no es ¿qué es ese soplo?, sino ¿qué nos está diciendo el corazón?